Diyan ka may Ay, Ilocano ka mga friend! Laala. Ilocano naman. Go! Ang pintuan. The door. Bow ka naman. Ulit mo ta. Bow. Hindi ka na English ay Bow. Ang pintuan. Bow. The door. Bow. Bow. Binuksan mo ang pintuan. I open the door. Binuksan ko ang pintuan. I open the door. Binuksan ko ang pintuan. I open the door. I close the door. I close the door. Gaga. Sinagawa mo na yung ka lang. Wait, ito pa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay! Ang pintuan. Bow. The door. Bell. Ay! Binuksan ko ang pintuan. I open the door. I close the door. Ay, Tagalog na! Nalala ko ang pintuan, guys. Lalapag na tayo. Hoy, darat! Darat! Ang pintuan. Bow. The door. Bell. Binuksan ko ang pintuan. I open the door. I close Sinara the ko. door. Oh, and then. Nagpason. Nagpasan, adi lang. Darat. Dapat ba isa Noong unang panahon,